Umunandi umo twalesambilila nankwe umusungu mu myaka ya kale yalenjipusha ukuti, nomba iwe wakwata fye amashina ya ya kumwenu tawakwatapo aya cisungu. Nati nalikwata. Elyo namweba nati pilibula fye ishina lyandi impundu mu cisungu lipilibula twin, mweshi lipilibula moon. Elyo yes, twin moon. Kanshi ilya shina pa sukulu lyaishibikwa ku mulandu nga tuli nankwe twin moon. Nati ee, kwalya. Elyo uyo munandi alingafishe uyo musungu mwe bena Zambia nga mwaya pa lanchi mu kulya aleshita ibotolo limo na mabanshi yatatu nga watulombeko kukuta lelo yawe walaonaula bajeti yali natwe mwana nomba njikaleke fino fine ele nshikwete ati naiwe ufwile waeba bana kuba nekutyanisha ala emani yobya yeyene kanshi buchibusa bobe naine tabuli butuntula kiyo ulenjebela limwe elyo nakuletelako fino nahitelanya fyepo njikutila nati kanshi imibele yaifwe fwe bena Afrika eyapalamina ku cipingo pantu yena akacepa ka kutwala umunenu nga aleisa kuti mwamwita isemtugene tuliile pamo. Mwilakopa imibele ya basungu eyo mulekopa. Mwalikwata icifyalilwa muno mu Afrika, mu Zambia, icapalamina kuli Baibo. Cingi ningamyeba ififyalilwa fya bena Afrika, abena Zambia, ifyapalamina kuli Baibo, ukuya mu kulosha umuntu nga afwilwa, baliya na kuli Lasaro mu kumulosha. Icimbo ca malilo baleita baishiba ukubuula icimbo ca malilo. Te ico ceka, umuntu nga afwilwa tulaya limo na ku manda mwayamonako. Na Yesu alile ku manda ayamona uko Lasaro bamushikile. Ndefwaya ukulanda kuli imwe ukuti nga intambi sha bena Afrika e ntambi shapalamina sana ku cipingo. Kwena umuntu nga afwa, lilya line afwa kwikala no kulaala pa cililo. Abasunze ifyo kwipusha mukashika lilali batwala ku mochari, bashika fye ubushiku bulya bwine ubwa kushika mwashala fye mweka. Twatotela pa kutupanga abena Afrika kufyalilwa mu Afrika ne shuko bonse mwe bali muno mu Afrika. Mwilaba apo twashilile ili twalapepa natupepe Lesa wa kwa Israele twibukishe apo twashilile. Tuli no mulumbe wa bantu batatu abalondolola amasesemo, ba preterist, ama futurist na ma historist. Twapapata leka twende bwino bwino no mulumbe wa ma historist abakonka icipingo fye ponse apo capita efyo twende naco. Napa pene walatulundilapo ubwelele pakutila tumfwikishe we Mfumu muli Kristu. Amen. Amen. Twaumfwile ukutila Joseph apanga plani ya kupwishamo abena Egypt ku cipowe icali no kwisa mu myaka 7 yabula icilyo mu kati ka calo. Ni plani te Joseph apangile yafumine kuli wishi Yakobo. Te Yakobo apangile yafumine kuli wishi Isaac. Bible yalanda ati Isaac alimine, alimine ifya myanda 104 nga mwabula chimwe cha pali fisano elyo mwingishe muli 100, 1/5 ya 104 ni 20%, 10% cha bumo niwe 10, 10% cha kubili. Mwe bana bakwa Lesa, e cimuti ica kwishiba ubusuma no bubi icali mwibala lya Edeni, eco cabela 10% iminwe, 10%. Ifikondo. Cimbi ca kutwikatilila mu busuma. Ifintu nga fyawama filonaula wafuma pa musebo. Cimbi ca kutwikatilila mu bubi. Ba Adamu na Eva mwi bala lya Edeni baliile cimo ica pali fisano e catuletela amabwafya aya tukwete ilelo. Na imwe mufwile mwaishiba ukwebati Lesa takwata akasoni kapekape. E watemenwe aba pano isonde muli John 3 verse 16 ukutila apeele Umwana wakwe uwafyalwa eka. Lesa atemenwe ukutila apeele ukutemwa no bupe ni bampundu atemenwe apeele ukutemwa no bupe ni bampundu. Apeele umwana wakwe, te mwana wa bene. Tatwilumba ubupe pa fya bene iyo. Twilumba ubupe pa kolyo uleumfwa no mutima ulekulati nga wafumyapo walabusha. Apeele umwana wakwe uwafyalwa eka, takwete tubili, akwete fye kamo. Elyo apeela pa kutila abantu bapusuke. E mwafuma aya maka ya ubu bupe. Yesu Kristu ni 1/6 program, cimo ica pali fisano. We shuko we! Ali ni Lesa kabili ali muntu. Afwile akwata icekumi ca bulesa ne cekumi ca bumuntu nga aenda bwino mu mubili wa buntunse ukucimfishamo ulubembu. We shuko we, bana ba kwa Lesa! Twapelele pe shiwi lyakwebati nomba ni kwisa uko mwingatwala? Mwilaba Isaac nangu alimine 104, 20%, 150, 200. Na wafumishe kuli wishi Abrahamu, uwapeele kuli Melkizedeki, Melkizedeki eko apeele ica pe kumi conse. Elyo nga Abrahamu acifumishe kwi? Uko kuli Adamu ukutendeka mwi bala lya Edeni mwali icimuti ca kwishiba ubusuma no bubi. Mumone mu kati ka calo, Joseph e waishibe imyaka 7 iya cilyo iya filye fimbi ne myaka 7 iya nsala. Icimuti ca kwishiba ubusuma no bubi aishiba. Elyo umbi ni Solomoni, shamfumu wa cimo chapter 3 pa verse 5 muye mufike na ku verse 14, mulesanga Solomoni alanda ati mumpele amano aya kulekanya ubusuma ukufuma ku bubi. Pa verse 9, elyo Lesa apapebele, we mwaice ukulomba icakulefya, nalakupela na fyonse ifyo ushilombele. Silver, amano, ati icuma mu nshita ya kwa Solomoni, silver yali ifya kunyantapo mu Jerusalemu. Mwebo na ine mu Gambia twaliitanisha, fwe bene twaitanisha, katwikale ifi pantu tatwaishiba programu ya kwa Lesa iya kutungulwilamo icalo mu fyo tulebomba ku minwe na ku makasa. Nomba twatotela pantu twaishiba ba Congo, mwaishiba ba Tanzania, ba Malawi, mwaishiba lelo tamwakabwelele kunuma mwakulaba kuntanshi. Mwilaba ukuti George aleiminina Yesu Kristu, e mwana uwatemwikwa. Yesu e mwana uwatemwikwa. Bamubulile umwingila, Yesu akwete umwingila. Aculile pa mulandu wa bulungami, Yesu aculile pa mulandu wa bulungami. Bamushika mu manda, aima Yesu ayaikala ku kuboko kwa kulyo kwa kwa Wishi. Joseph bamubika mu dungeon, mu cifungo ca pa nshi, ukwisa mufumya mu cifungo, aima e namba 2 kuli Farao. E mwana uwatemwikwa, e Yesu Kristu mutuntulu. Kanshi uwapanga iyi programu pali mwebo na ine ni Yesu. Nga muli ba Kristu muno mu Zambia abapema muli Kristu, tamwamishanye ne iyi programu napanono iyo. We shuko we ku bana ba kwa Lesa muno mu Zambia. Natuleni panta ni kwisa uko tufwile ukutwala. Lolesheni, Abrahamu atwele kuli Melkizedeki uwali ni shimapepo, imfumu ya mutende. Kanshi shimapepo wa lubuli teti apeelwe, kano shimapepo uleleta umutende ku mitima ya bantu. Nga Yakobo apeele kwi chapter 28 pa verse 20 kufika pa verse 22 kutendeka, alanda ati ici cilibwe naimika cikaba mwinshi wa ng'anda ya ku muulu, door to heaven. Apa pene epo no mutanto waishile ukufuma mu muulu wafika apa, epo abikile icilibwe. Ebele fyonse ifyo nkakwata nkabweshapo ica pe kumi. Fyonse ifyo nkakwata nkabweshapo ica pe kumi. Epali umutanto pa mwinshi wa ku mulu ilyo apeela umutanto fyanina fyaya ku mulu. Efyo Lesa alanda muli Mateo chapter 6 verse 19 fika pa verse 21 aletila bikisheni icuma cenu mu mulu umo icelelesha na bakabwalala tabebayo no kutulamo. Uyu mutanto waisa papo Yakobo aita pa ng'anda pa mwinshi wa ku mulu. Mufwile mulepeela ubu bupe pa mwinshi wa ku mulu apakutila nga mwapeela fyanina fyaya mu kati ka mulu. Eco umutanto ubelele pati na bamalaika balenina kabili baleika. Mwamona ubusuma ici nga mwapeela pa ncende ituntulu ili mwinshi wa ku mulu, filenina kabili filemubwelela. Lesa te ulye mbalala, Lesa te ulya amataba iyo. Lesa eco afwaya ati cumfwilo. Aba bamalaika balenina pa mutanto kabili baleika. Balepilibula ukweba pa mwinshi wa ku mulu ngepo watwala ubupe bobe, fikanina kabili fikakubwelela. Amapalo yaleya kabili yalebwela. Mwebo tamwamonako uko ifwe tubuula muno mu Zambia, mu Congo, kopa twaengulula, elyo twatuma ku America. Ba America bapangamo ifyo bapanga amawaya ya kopa elyo batubwesesha, elyo fyaisa ifyauma umutengo. Enkama imo ine nga wapeela kuli Lesa fyanina fyaya ku mulu, pakubwela tafyabwela ifyo fyali, fikabwela na value iyacilamo ngefyo fiya ku America ku fyalo fya basungu, pakubwela ifyaile raw fyabwela polished no mutengo ukulu. Tulimba majinga bapangile mu mabwe ayafumine muno mu Zambia. Kanshi cimo ica pali fisano kuninika icuma cobe ku mulu pakuti acibwele no mutengo ukalamba. Mwebo mwalibelenga abana ba mfumu muno mu Zambia, mu Congo, Tanzania, Malawi, South Africa, Birmingham. Mwalibelenga umulumendo uwakwete fye utumikate 5 etu akwete no tusabi tubili. Utumikate 5 no tusabi tubili etu akwete. Mwebo muletila pa kubomfya impendwa imikate 5. Tabalemilanga ati cimo ica pali fisano cilabombela ku kulya kwenu, ku miliile yenu, ku cuma cenu, ku mabala yenu, kuli fyonse ifyo mwakwata na maombe. Imikate ibili alekako ukupeela umwinshi wa ku mulu kutwala kuli Yesu Kristu. Te Yesu atweleko iyo. Abasambi baebele Yesu ati kuli umulumendo ukwete utumikate tubili, ukwete utumikate 5 no tusabi tubili. Elyo abati mwiteni pokeni, abasambi bapoka, elyo batwala kuli Yesu. Encito ya bashimapepo nga balepoka cimo ica pali wakaele bebele ifyo fyobe. Indalama shena batoola. Yuda bamuleka ayaipulika. Bashimapepo ukupoka indalama bafilwa ukwishiba uupeele. Yuda abwesha indalama, babuulapo indalama. Umwine uuletele teti bamusakamane, e shilya alelila, Nabembukila uwa kaele, bebele ifyo fyobe. Indalama shena bapoka. E bashimapepo tukwete abengi ilelo basakamene indalama, tabalesakamana imyeo ya bantu. Kamyebe mwe bana ba kwa Lesa muno mu Zambia, indalama ya kwa Lesa bantu. Mumoni alasakamana indalama, amalwele ubukulu aundepe nga anonkele ishingi, nomba tatalile alipilishako nangu umo. Indalama yakwe muntu. Yesu nga akwata umuntu, conse ico ulya muntu akwata fyakwe. Enkama ipo, ico ndeshingulukapo mwe fibusa finandi, kwishiba ukwa kutwala. Yakobo atwala pa mwinshi wa ku muulu apali umutande uufumine mu muulu, fyanina bamalaika balenina, e bo babalilapo ukulumbula nga mwatendekela pa 28 vesi 10 ukutendeka ukwisafika pa vesi 22, mwalasanga uyu mulumbe uwa kwa Yakobo ayapeela pa mwinshi apali umutanto wa kuninamo ku muulu. E lyo mwilaba mu cipingo conse twakwatamo fye minshi ibili epe. Ni apa Yakobo apeelele ica pali fisano cakwe apeela e pa mwinshi wa ku muulu. Ebele nshacishiba nacilaala kanshi pano pantu pa kutiinya. Tacili cimbi iyo, mwinshi wa ku muulu ni ng'anda ya kwa Lesa, no mutanto nawikila ukufuma ku muulu. E mutanto wa namba 1 uwaba mu cipingo. Umutanto wa namba 2 kutendeka chapter 11 verse 1 ukufika verse 9, mutanto wa Babele uwalinda spring balekuula ukutwala mu muulu balekuula, nomba wailepela fye mu makumbi emo wailepela. Mwilaba nga taubweseshe ica pali fisano pa ng'anda pa mwinshi wa ku muulu, ninshi upeele ku mwinshi wa fibanda kuli Babele eko peele. Bushe mwaeba ati abantu tabapeela amabupe ku mwinshi wa fibanda? Umfweni Milimo ya Batumwa 7 verse 42 ifyo alanda. 7 verse 42 na 43 pali amashiwi aya ku bana ba mfumu atila shani? Lelo Lesa alipilibwike no kubalekelesha. Chapter 7 verse 42 na 43. Alipilibwike no kubalekelesha ku kubabombela, ku kubombela ituulwe lya mu muulu, filya calembwa mwi buuku lya bakasesema ati, Bushe mwatuulile kuli ine ishaipaiwa na malambo imyaka 40 mu matololo, we ng'anda ya kwa Israele? Awe lihema lya kwa Moloki no lutanda lwa mulungu wenu Refani, ifipasho ifyo mwacitile ku kufipepa. E ico nkamukuushisha ukucila ku Babele. Abana ba kwa Israele balepeela amalambo bapeela, kanshi balepeela ku cibanda, kwi lambo lya kwa Moloki. Bena balemona ati balepeela kuli Lesa, kanshi balepeela kuli Moloki, Lesa wa ngulu, umukalamba wa ngulu. Mwe bana ba kwa Lesa, ng'umfweni. Peeleni ici pa ng'anda ya kwa Lesa, epo mupeele apali umutanto uwa kunininamo ukuya ku muulu. Mateo ena alanda ukwebati, ukuli umutima obe e kuli icipao cobe. Ukuli icipao cobe e kuli umutima obe. Abatemwa bola ne ndalama shabo shipooswa kuli bola. Abatemwa ubuule ne ndalama shabo shipooswa ku buule. Ing'anga ne ndoshi indalama shabo shipooswa ku bung'anga no buloshi. Ama Satanist indalama shabo shipooswa ku Satanism. Abanwa ubwalwa indalama shabo ni ku bwalwa. Abapeepa fwaka indalama shabo ni kuli fwaka. Abatemwa amafashoni indalama shabo ni ku mafashoni. Ulemona ico opoosako indalama shobe ishingi ico. E hema lya kwa Moloki. Mwilaba ilyo tupeela amabupe apo watampile ukupeela, uleipusha bushe napeela pa Betele? Betele e fyo ainike Yakobo pano pantu ni pa Betele, munshi wa ku muulu. E apa twaisaita ati Betelehemu. Balefya nomba Yesu epo afyalilwe. Elyo kuno nako Babele. E apa nomba twaita ati Babiloni. Caletelako nomba. Kanshi kwaba fye ifipao fibili, kuti ulepeela no kukosa fye bwino bwino no kukotela mu mabupe, kanshi upeela ku Babele, ku mwinshi wa cibanda. Epo upeela. Peeleni ku Betele, Betelehemu, apali umutanto wa kuninika icuma mu muulu. Babele yapelele fye mu makumbi, tayafikile mu muulu. Kanshi ne cuma ilyo mwapeela ku Babele, mwapeela uko capelela fye mu lwelele, e mo fyapelele. E lyo Baibo yatweba ukweba ati shani? Babele bantu e bakuulile ukuya mu muulu. Betele ni Lesa e wafumishe umutanto mu muulu ukwisa pa nshi. Icilepilibula ati ipusukilo lifuma mu muulu e lyo lyaisa pa nshi. Betele uyu, uyu mutanto uyu, bantu e bakuulile ukuya mu muulu. E bupusano. Ngo peela icuma ukupususha Lesa, umuntu e waya apusushe Lesa, ukasanga icuma cobe tacifika no kutali. E calenga apo wabalile ukupeela, bizinesi yobe yacita collapse, na bizinesi yandi yacita collapse. Mulandu upeela ku Babele, taupeela ku Betele. Ni kwisa umuntu afwile ukupeela? Peeleni ukwapeele Yakobo, wishi wa kwa Joseph, uwapangile iyi plani ukuba ni national plan. Leteni mu butala bwa kwa Farao. Farao aleiminina Lesa Tata, Joseph aleiminina Lesa Mwana. Leteni mu butala bwa kwa Farao, cila umo uwakwata cimo afumyepo, uwakwata 5 afumyepo cimo, eminwe 5. Ici califumako iciko cinkumo 4 eco fishale fyene cimo mu butala bwa kwa Farao. Ilyo tuleya kwalaisa amafya, ni mwe Lesa fye mweka alabuula no kulya pali ubu butala. Mwilaba nga Yakobo tasendelemo bambi, na Lesa nao alatendeka ukupaatulula. Mumone mu Egypt, abana ba kwa Israele nabo balikwete ifinkunka fimo ifyabakumine. E lyo Lesa alanda ati, Nomba nalatampa ukulekanya ifyalaponena abena Egypt tafyaponene abena Israele. Na apa pene Lesa, Joseph takonkanyepo ukuliisha abena Egypt. Na o alaiminina nomba alatampa ukuliisha wishi na bamunyina. Ilyo iyi nshita tailafika, leta icuma cobe ku Betele, ukuli imitanto ili ni Betelehemu. Fumya icuma cobe mu Babele, ili ni Babuloni iyapeleke mu makumbi, mwi shina lya kwa Kristu. Amen. Tulepepa Lesa wa kwa Israele, paala abana bobe abaumfwa uko bafwile ukutwala cimo ica pali fisano. Melkizedeki aali ni shimapepo imfumu ya mutende. Oh, ine nyende. Oh, nyende. Inyende, ine. Inyendele mwe. Kofolupenga. Mubulanda kuchula nokupela. Ukucula no kupele.